Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Agung Kosiamto. Saya dari Universitas Mercubuana, Fakultas Teknik, jurusan Teknik Mesin. Di sini saya akan mempresentasikan hasil tugas saya mengenai perawatan mesin. Di sini saya saat ini sedang bekerja di PT Federal Interan Industries atau PT FNI. Di PT FNI ini saya bekerja sebagai operator produksi, jadi production machining. Eh, di operator produksi ini saya mengoperasikan salah satu mesin, namanya mesin 4CVS. Nah, di tugas besar ini saya akan mengupas masalah yang terjadi pada mesin 4CVS tersebut. Kebetulan saya bekerja sama dengan engineering project, jadi saya banyak sekali informasi yang saya dapatkan dari sana, banyak sekali ilmu yang saya dapatkan dari engineering project dan ini hasilnya yang saya dapatkan. Judul yang saya buat untuk kali ini adalah Tooling dan Consumable Machining NTC for CVS. Dari judulnya kita udah kelihatan ya, tool dan consumable. Artinya apa? Artinya di mesin for CVS ini saya akan mengupas masalah penggunaan tooling dan konsumsi dari mesin for CVS tersebut. Data-data yang saya peroleh adalah dalam satu mesin itu mampu dalam satu hari menghasilkan 4.000 pieces produk. Nah, sedangkan untuk lifetime GW itu sekitar 110.000 pieces. Jadi jika kita bagi dari 110.000 pieces dibagi 4.000 pieces, hasilnya sekitar 27,5 hari, atau kalau kita bulatkan menjadi 1 bulan. Jadi lifetime GW pada mesin 4CVS itu hanya sekitar 1 bulan. Padahal harga 1 GW itu sekitar 4 juta US dollar atau 45 jutaan. Nah, karena cost yang sangat berlebihan tersebut pada satu mesin, maka engineering project bersama operator produksi melakukan review setelah analisa, modifikasi, serta berbagai macam improvement untuk mengurangi cost yang dikeluarkan oleh perusahaan dan menambah lifetime dari penggunaan GW tersebut. Nah, dari uh, mesin parameter yang paling terlihat di sini adalah dresser counter. Di dresser counter mesin 4CVS itu sekitar 4.000 pieces itu melakukan dresser counter ya. Dresser counter tersebut artinya adalah GW melakukan proses penghalusan pada GW tersebut. Nah, yang namanya proses penghalusan itu artinya GW melakukan proses penghalusan itu artinya GW berkurang karena ada pin dresser yang melakukan proses pemakanan pada GW. Jadi GW semakin berkurang hingga akhirnya halus. Kemudian saya ke improvement yang kita lakukan, modifikasi mesin pada versi VS. Nah, di sini kita bersama project engineering melakukan modifikasi terutama pada dresser mesin versi VS. Nah, banyak sekali yang kita ubah di parameter machining, tapi untuk grinding wheel tetap sama, oscillation tetap sama. Yang kita ubah di semua yang berhubungan dengan dresser GW atau penghalusan dari GW tersebut. Dan setelah kita ubah semuanya, dapatlah counter dresser sekitar 8.000 pieces. Ya, dimana dalam 8.000 pieces ini artinya apa? Artinya GW akan mengalami dresser setelah 8.000 pieces produk dihasilkan oleh mesin tersebut. Nah, jadi jika production per day menghasilkan 4.000 pieces, maka jika counter dresser 8.000 pieces akan dresser selama 2 hari. Jadi suatu kemajuan dari lifetime GW tersebut.
hingga pada akhirnya hasil modifikasi tracer GW tersebut menghasilkan lifetime GW selama 2 bulan, kemudian cost per year yang dikeluarkan oleh perusahaan hanya sekitar 24 juta rupiah. Jadi yang tadinya cost yang dikeluarkan perusahaan sekitar 48 juta US dollar menjadi 24 juta US dollar. Dan ini suatu keberhasilan yang dilakukan oleh engineering project dan production support machining hingga menghasilkan lifetime yang lebih baik. Dan mungkin kedepannya kita dari production support dan production machining serta engineering project akan melakukan terus improvement untuk kedepannya yang lebih baik, untuk masa depan yang lebih baik, gear up to the better future. Terima kasih buat Bapak Adi dan teman-teman semua atas supportnya. Mohon maaf bila banyak salah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.